Zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv xws li kuv Yeej Huam yom, los muab ib tsob tshuaj ntsuab rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau muab coj los siv na. Tsob tshuaj ntawm no no ces ib nrab ces lawv hu li cov uas tshuaj tuag xyoob no na, tshuaj tuag xyoob na. Tab sis cov tshuaj no ces nws muaj ob yam nkaus thiab na, muaj ib yam ces nplooj loj zog cov no ces nws tsis yog na. Ho cov no no ces nws nplooj yeej me me li no na, cov no ces nplooj yeej me me li no ces thiaj yog cov uas tshuaj kuv hais no. Tab sis ua ntej yuav los hais txog muab tshuaj yom, tshuaj no no ces nws kuj muaj ob peb yam thiab, neeg ces nyias muaj nyias nqaij na. Ces tej tus no ces muab rau hum thiab, tej tus ces muab rau nws kuj ho tsis hum thiab, vim rau qhov tias tshuaj nyias muaj nyias nqaij na yom. Tab sis cov tshuaj no no ces kuv kuj tau siv siv dhau los lawm, nws kuj siv tau thiab kuj siv zoo thiab. Xws li tsob tshuaj no no ces nws yog ib tsob tshuaj yus siv los rau ntawm tsis hais me nyuam yaus lossis cov neeg laus na. Tsob tshuaj no ces hu ua tshuaj fab no na. Tsob tshuaj no ces hu tshuaj fab no na. Ces thaum twg me nyuam fab, yus paub lawm tias me nyuam fab no ces yus muab coj los tsau rau me nyuam haus na. Yus mus khawb kiag peb lub hauv paus na, yus khawb kiag cov uas tsob tshuaj no peb lub hauv paus ces yus muab tsau huv ces yus muab coj los hlab rau me nyuam haus na. Ces cov laus los kuj tib yam nkaus na, tsuas yog tib neeg xwb na. Ces cov tshuaj no yeej zoo kawg nkaus li. Yog tshuaj fab na, cov tshuaj no ces nco ntsoov tias yog tshuaj fab no, thaum twg yus paub tias ib tug twg nws fab lawm no ces yuav tau de los khawb lub hauv paus los rau nws, tsau rau nws haus na, khawb peb lub hauv paus los tsau rau nws haus ua ntawd na. Tshuaj no, cov no no ces muaj tej qhov chaw no ces nws kuj tsis muaj thiab os. Xws li tej qhov chaw no ces thiaj li muaj xwb. Cov tshuaj ntawm no kuv kuj tau siv lawm, nws kuj zoo kawg thiab. Uas caw ib tsoom phooj ywg sawv daws npaj siab saib tau thiab. Yav tom ntej no kuv tseem tso tej yam uas txawv zog no ntxiv thiab na. Tej thaum nej twb paub lawm los tsis ua cas, ho tej tus nej tsis tau paub thiab no los thov khaws thiab saib coj mus xyaum es nej thiaj li tau siv na. Cov tshuaj no ces peb tib neeg coob coob li ces ib leeg paub ib yam yom. Tej tus ces nws twb ho paub mus kho yam tod, tab sis tej tus nws ho paub kho yam no thiab ua ntawd na. Ces cov tshuaj no no ces raws li ntawm kuv tus kheej ces tshuaj fab no na ces peb uas twb tau siv siv lawm, cov tshuaj no kuj siv tau thiab na. Tom qab no ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws uas pab saib saib, pab caum kuv thiab. Ua tsaug.